Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Geméis, les légumes. Verbann d'Bild an dat richtegt Wuert. Merci Sandy, dësen Exercice gouf eis vum Sandy entwéckelt. Villmools Merci fir deng Hëllef. Voilà, dann hu mer hei eng Rei Billercher an e bëssen Text an da musse mer déi elo matenaner kombinéieren. Wat geschitt, wann ech falsch kombinéieren, wann ech e Feeler maachen, zum Beispill hei e Spinat Nee, dat ass falsch. Sou. Woumat fänke mer dann un? Hei uewe lénks. Jo, wat ass dat? Hutt der et fonnt? Heinidden. Eng Kornischong, géing ech soen. Jo, eng Kornischong, dat ass richteg. An dann dat do, wat ass dat? Tja. Ah, eng Porrett. Jo, eng Porrett. Nee, falsch. Ah jo, Porretten, déi sinn hei. Wat kéint dat doten da sinn? Oh, kucke mer mol dat hei. Wat ass dat? E Paprika oder eng Paprika? So. An dann dat do, wat ass dat? Eng Aubergine. So. Ah, lo hunn ech et fonnt. Dat hei, dat ass e Spinat. Gudde Spinat. So. An dat hei, wat ass dat? Hutt der et fonnt? Ja. Eng Gourgette. Eng Gourgette. Weiblech. All déi Wierder hei sinn weiblech, op d'mannst déi wou elo nach bleiwen, eng Muert, eng Wuerzel, eng Gromper, eng Porrett, eng Zalot oder eng Laitue. Also eng Courgette, sou, an dat hei, jo, do soe mer eng Zalot, eng Laitue, mir soen och en Heetzalot. Voilà. Zweeheederzalot oder Eenheedzalot. Sou, eng Zalot, eng Laitue. Dat hei, do hunn ech bësse méi laang fir eng Foto gesicht. Äh, jo, erkennt der vläicht net direkt, dat ass eng plastiks Forschett. An dat nenne mär eng Gromper. Pomme de terre, Patat, Potato. An aus de Grompere gi Fritte gemaach. Sou, also eng Gromper. An da bleiwen nach just zwee Kandidaten. Hei si se an hei ass den Text. Ech mengen dat do, dat ass eng Porrett. An dat do, dat ass dann eng Muert oder eng Wuerzel. Ähm, Wuerzel, dat kënnt aus dem Däitschen, mee eng Muert äh, soe mär och am äh, Lëtzebuergeschen. Der kënnt déi zwee huelen. Voilà. Wuerzeljus, soe mer och Muertejus wahrscheinlech. Also eng Porrett. Weiblech an dann hei eng Muert oder eng Wuerzel. Alles richteg, ganz gutt. An dat war et och scho nees. Villmools Merci Sandy fir deng Hëllef. Bis geschwënn. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op. Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.